Hello guys, welcome back to another thusim. Tunin jong thusim khat ana sei kit tau hitin. I thusim sei ding u ahile, minu phalouvin achanu ana johdoh jeh a, achanu hi ana thilo ti kichat umtah le ngainom umtah ahin sei diu hitan tin. Hijeh chun nang jong hi channel a dinga hi vangset le vangphat umtah in nahung lut masat pen ni ana hi jongle, like le subscribe neihin bolpeh inlang, bell icon khu all in neihin koipeh le chun thusim adang dang jong nahin mu ding ahi. Thusim a gasei nom pen chu ahile, hiche thusim hi Kolte gam a thilsoh ahin, Kolte hin chate ana ngailut nau hi lhom jep inte tia jong kana geldom ahi. Tun eihon jong seitam talou helin athusim chu pan tau hite. Khosung khat na hin family khat ana um uvin ahi. Amaho family hi mi jong ana tam be pouvin, mi thum lele chu ana hi uve. Amani jicha toh achanu lele hi ana um uvin, achanu hi mi bangin jong ana len naipon, kum 10 le kum 3 maimai bou chu ana hin lai in ahi. Ahin, apa u hi government natoh neocha cha chu ana neiyin, mi bangin hao hih jongleu, amaho inko hi boilou tah le lungkham lou tah chun hinkho ana mang to peh uvin ahi. Ahin, ajinu hin ajipa anatohna le agentheina ho le akikhosah dan ho hi ana donpeh jipon. Hiti chun phat le nikho jong hi achal toh dungjuiyin, nupinu hin ana nopsah lheh jengin, lungkham lou tah le olmo lou tah chun ahin mang to peh jenge. Ahin, ajipa hin olmo lou tah chun achanu le ajinu hi ahin vat khang to peh jengin, phat le nikho jong ahung chal toh dungjuiyin, nupinu hin achanu hi lungsetna neocha jong ana nei jipon, donse in jong ana nei jipon ahi. Hiti chun phat le nikho jong ahung chal jing tan ahile, nupinu hi nungah ho bangin hinkho chu ahin mang to peh jengin, nomtah chun hinkho hi jalen tah in ahin mang to peh tan. Ama hin ana nopsah val jeh in, ajipa natohna hihen, ajipa thilbol ho jong ana hetpeh jipon, ajipa vaikon ding jong ana donpeh jipon ahi. Ahin, ajipa hi mi phatah le mi lungnem tah ahi jeh in, ajinu hin hitia hi ana bol jongle alung ahang jipon, ama chun ana toh ding jouse chu akibol jeh in, ama chu natongin ana vaikon jitan ahi. Nupinu hin ajipa natohna a sum amu sunsun jong chu aman akhut in ana kikoi jeh in, achanu ding jong imacha ana chohpeh jipon. Chule ama hin bazar in ana mang jeh in, anom nom a chun ana mang jeh in, bazar in bou ana che in, adeidei a chun ana um jeh in, makeup bou ana kibol jeh in, ama hi olmo lou tah le mihao tahtah banga chun hinkho chu ahin mang to peh e. Ahin, ajipa sil le chen le achanu sil le chen ding ho hi ana donpeh jipon, ama hi nungah tahtah banga hin pam a chun ana mang jeh in, abang kom le hotel in jong gollhang ho toh ana toukhom jeh in, ajipan vang ana hedoh jipoi. Ahin, achanu hin apa hi ana lungset lheh jengin, ana toh ding kon hihen, avaikon ding kon hihen, athilbol jouse lamin jong ana panhu jeh in, aneh ding adon ding ho jong achanu in apa chu ana sempeh jeh in, apa chu ana kipah lheh jengin, achanu hi alungset cheh cheh jenge. Mihem in achanu lungset jongle, hiche a upapa hin achanu ana lungset dan hi asang lheh jenge. Hiti chun phat le nikho jong hi ahung chal toh dungjuiyin, upapa hin jong natna hi ahung nei tan. Ajinu le achanu bou chu ama hin ana ngaicha tan ahin, achanu in vang apa chu ana toupi jeh in, ajinu vang chu ana kimudoh jipoi. Ajinu hi jingkah an neh jou jou le, ama hi natonga kache ding ahi tin, ahiloule boina neocha cha kanei tin, pam a chun ana potdoh jitai. Ajinu hin nomtah chun hinkho hi ahin mang to peh in, abang kom le Gollhang ho toh ana toukhom ji ho hi min ahin seipeh tan ahile, ajipa hi ana lungna lheh jengin, achanu Lele bou hi aman ana kinepna pen chu ana hitai. Achanu koma hin hitin asei e, Boi, kanatna hi asang cheh cheh jeng tan, nanu hi la jing naso patep ma ana kimudoh jipon, amel jeng cha jong kamu man jipon. Boi, nanu hin eigel khoh pouve. Boi, hijongle nanu hin boina aneo chacha anei jin, eini komin um man hih jongle, kadammona beh hi eihet thimpi le, ei jong kilung ol intin, nang jong noma nakichol thei ding ahin. Tuhin nanu um hih jongle, nangin neiboipi jin, kalung jong akham deh poi e boi, hijongle kei hi kanatna asang cheh cheh jeng tan. Hiti hin um jongleng kanatna hi damdoh jou tahih leng akilom tai e boi. Kanat dan hi, boi, kachungin vang lhase hih beh jengin, napa in thil neocha cha jong kana bolpeh jou jipon, nasil nachen jouse jong kana bolpeh jou jipon, kachungin vang lungna hih beh in boi. Mihem in acha hi koiman alungset lou ding katahsan pon. Kei hin kahung lungsetna hi ana sang lheh jenge boi. Katohna lam hihen, kavaikonna hihen, hoilaiya kaum jongle nang bou hi kagelgel jenge. Ven, leiset na hin eini kikhen jongle hen, nanu napenna nanu aum nalaiyin, nanu thusei sei nangai ding, nanun asei sei nabol ding ahi. Nanu vang lhaset sah hih uvin, chule nanu thusei sei ngai inlang, kei nahin geldoh jing uvin, tin achanu koma chun aseitan ahile, achanu jong mi banga ana len hih laiyin ahin, apa thusei ho chu agel khom khom in ahile, ama jong lungnatna in ahin bom tan, amitlhi chu ahung puldoh leuve. Chuin apa in jong chapangnu, achanu chu amitlhi athihpi in, alhamon in achanu koma hin, Boi, nanu hi kalaicha ding kon hijongle, nanu amel kamu nome, ahung tin ahin, achanu hi aman jong alungset lheh jengin, hijou chun achanu koma hin, Boi, kathi nung hijongle, nanu toh patechan hung umkhom inlang, lungmongin hung chengkhom uvin. Tu ahin, nanu mel hi muman le jong kakilom tapoi e boi, kanatna hi asang cheh cheh jeng tai, tin achanu koma chun aseitan ahile, achanu in jong alhamon in, Hepa, nadam thouthou ding nahi, olmo hih in, tin apa chu alhamon tan ahi. Hitichun nilhah lam langa hin upapan jong anatna chu ahung halel cheh cheh jeng tan, ahaina hu jong olcha chan ahung lhasam cheh cheh tan, chomkhat jouva chun upapan jong aleiset hinkho chu ana dalha tan ahile, achanu in jong apa chu angai val in akap kap jeng tan, chomkhat jouva hin upapa jinu jong chu ahung lut tan ahile, ajinu hung lut lutna hin achanu ajipa long koma ana kakai jeng chu ahin mudoh tan ahile, ama jong hi abol thu hitam, ole ajon cheh ahitam, hiche chu amu mu phat na hin ama jong hakaka in akap in, achanu koma chun ajipa, apa alungset bang banga chun akap tan deh deh jengin, nilhah lama hin apa chu agavui doh tauvin ahi. Hitichun phat le nikho jong hi ahung chal ta dungjuiyin, nupinu le achanu hi agenthei nau jong ahung sang cheh cheh jeng tan. Apa hi aumlou phat in, ajinu jong adei bangin jong akinungah sah jou tapon, nidanga aumchan chutoh ama hi aumchan chu ahung hithei tapon ahile, achanu chunga hin ahung lunghang tan. Achanu chu soh bangin amang jin, niseh le na atohsah jin, abang kom le an jong ana ngolsah ji e. Hitichun phat le nikho jong ahung chal jing tan ahile, nupinu jong hin ajipa ana dam laija, athil lamdoh insunga athil tun ho jouse chu aman jong ban neicha in ahin joh pan tan. Hichun chapangnu in jong anu jah a hin, He nu, kapan ana dam laija ana lamdoh ho hi einin joh da le hen phalou ding ham, tin achanu chun aseitan ahile, achanu chunga chun ahung lunghang tan. Nang hi kon navah vah ding ham mohseh a? Nanu kei jong hin kalel hita chu me. Nang hi vohcha banga kon navah vah ding ham tin ahung kisen jah jeng tan. Achanu chu ahouse jah jah jengin, hijou a chun nupinu in jong, hiche insunga hi kei thu thu ahi e, nang kikhumna ding imacha umpoi chapang, kithim in tin achanu chu aphohsal in, hiti chun nupinu in jong a insung uva ajipan athil lamdoh anei le go ho jouse u chu ban neicha in ahin joh pan tan ahile, ama jong nidang banga chun sum ahung nen thim phat ahin, bazar dung lah in jong nomtah in a hinkho lui chu ahin mangto peh kit tai. Ahin, hitia ahin man jing phat ahin, asum jouse ahung kiman chai tan. Genthei tah a chun a hinkho chu aum kit tan ahile, achanu chungin bou ahung chu kit tan ahi. Hichun achanu hi joh ding ahin ngaito tai. Hichun nupinu in jong agel ahile, chapangnu in agam hetlouna a mun khat a joh mang ding bou hi alunggel chu ahitai. Chuin achanu koma hin hitin ahung sei tai, Boi, tua hin eini hi igenthei lhon val tan, nang jong mun dangin um ngap tan o boi, tin achanu chu alungthim a chun ahin jol tan ahile, achanu in jong apan ana dam laija ana thusei ho chu ahin kigeldoh tan. Apa in nanu thusei sei nabol ding, nanu thusei sei nangai ding ti chu ahin kigeldoh phat ahin, chapangnu jong hi anu thusei chu ahung nom tan. Hichun nupinu in jong achanu chu anop phat ahin, gamdang beh ahin achanu in agam hetlouna khat ahin, chapangnu hi jicha mi ni koma hin agajoh tan ahi. Nupinu in jong achanu ajoh man ho chu ahung kilah in achanu vang ahetsah poi. Nupinu jong in ahung lhun lhun ahin, nomtah chun sum a chun akithe in, ama jong nomtah hin a hinkho lui ho chun ahin mangto peh kit tan ahi. Ama jong abang kum le pasal khat toh hi ana jong jin, abang kum le anop nop a chun ana um jin, a in uva chun jong pasal ho toh ana umkhom ji uve. Ahin, akhat langa chapangnu jong aumna teni koma hin, aumna teni chun aum thah til lah ahin, pati keikei in ana bol lhon jin, ahin, phat le nikho jong ahung chal ta dungjuiyin, chapangnu hi jicha teni chun ahin bol engse pan lhon tai. Abang kum le jan an ne louvin jong chapangnu hi ana imutsah ji lhonin, abang kum le jing naso patep min na atohsah lhon jin, in ho pou chu asuhthengsah lhon jin, hitichun chapangnu hi an jong ana nehsah ji lhon pon, abang kum le nikhat cheng hi ana ngolsah ji lhon e. Hitia aum phat ahin, chapangnu jong akingaise lheh jengin, apa bou chu akoukou jeng tai. Ahin, hitia aum phat ahin, chapangnu jong nidang toh abang tapon, agop sutsut jeng tan, amel jong chu vettheisan jong ahi tapoi. Aumna teni hinla, anu in ana bol engset sanga hin, akhoh acheh a chun ana bol tan ahile, ama jong alungnat toh, anu chunga alungnat toh, ahikit le, chapang ahi jeng vang ahin, ana thoh jou tapoi e. Hichun, phat le nikho jong hi ahung chal ta dungjuiyin, chapangnu in jong, anu hin hiche teni in a hi aumsah hilouva, ana kijoh chu ahin hedoh tan ahile, anu chunga chun alunghang lheh jengin, alha chu ase lheh jenge. Hichun, aumna teni hin jan jongle an anehsah ji lhon pon, jingkah tengle abu nehmoh lhon jong anehsah ji pouve. Hitia bu aneh a aduchat tengle, tol a chun ana selhah lhonpeh jin, uicha kibol bang ahin, chapangnu chu ahin bol lengse lhon tan. Ahin, nikhat hi, hiteni jicha teni jong hi, ajinu mun choma apotpeh na hin, inneipan jong chapangnu chu aveven ahile, kichepna ding chu ahin ngaito tai. Hichun, ajinu umlou kahkah atin, hiche pasalpa jong hin chapangnu chu adalsasa ahin ana kichepna tan ahile, chapangnu hi hitia pasalpan ana kichepna a ana kitomna lam ahin, pasalpa hin alol a chun ana meh meh in ahile, vangsetpi a chun chapangnu hi ahung kimeh lih tan ahile, pasalpa jong hi akinglap jengin, ajinu hung lhun lhun ahin, ajinu jah a chun hitin asei tai. Hitia kaum pet na hin, i umpinu numeinu hin jonpi ding chu ahin go in, kei jong kalung ahang val in, alol hi kamehpeh jeng tan ahile, kana kimeh lih kha ahi tin, ajinu koma chun ajou jou chu aseipeh tan ahile, ajinu in jong adonbut in, apha ahi jenge, hitobang numei ho hi in a jong kaumpi nompoi, nameh lih doh a chu apha ahi jenge tin ahung sei tan ahile, ajipa jong chu akipah lheh jengin, hichun hiche teni nupa hin jong chapangnu thilong hi gammang sunga chun agavui lhon in, amanin jong ahung dalha lhon tan, nomtah chun achengkhom lhon tan ahin, akhat langa chu chapangnu anu jong hi a inkho lui chu ana paidoh pon, angai banga chun nomtah in pasal ho toh ana umkhom jin, abang kum le pasal ho toh ana jonkhom jiuvin, abang kum le ana kijoh jin, hiche ho a chun ama hi ana kimangcha in hinkho chu nomtah in ana mang jing nalai in ahi. Hiti chun phat le nikho ahung chal ta dungjuiyin, chapangnu lha jong ahung lang pan tan. Aumna teni, jicha teni hi jan khat ahin suboi lhon tan ahi. Jan ahin, nupinu aum pet na hin, nupinu jong atoh ding jouse akitoh chai hin, lupna lang ajot pet na hin, anung langa mi khat avah git chu ahin jah e. Hichun nupinu jong akinung hein aven ahile, koima amu kit pon, ama jong lut ding ati laitah hin, a room keng langa mi khat in ahin vet chu ahin mu e. Aman jong mi khat in ahin vetna lang chu ajon phei in ahile, chapang numei khat vom le lut jenga ana che phei chu ahin mudoh tan ahile, ama jong akinglap jengin, hiche chapangnu chu aveven ahile, ahet khat toh akilouvin ahin, koi ahi chu ahechen deh pon. Aman jong donse lou a chun a room sung chu akijot lut tan ahile, ama jong a room sung alutna, lupna chunga aga lup got laitah ahin, a room sunga light ho hi ahung phe laplap tan. Hijou a chun light chu ahung thi tan ahi. Chomkhat jou chun light ahung vah in ahile, amasang laitah a chapang numei khat ol ol a ahung phei chu ahin mu e. Nupinun jong ave chenchen in ahile, achapang ana umpinu chu ahi ahet phat na hin, ama jong chu akingval in, apeng jah jing tan ahile, akoma ajipa chu ahung thoukhang in, ajinu jah a chun, ipi nati ham, ipi boina nanei ham, hitobanga chu nahung pen ham tin asei tan ahile, ajinu in jong adonbut pai in, chapang i umpinu chu ahung kit tai e tin asei tan ahile, ajipa in jong adonbut pai in, iti athi chu hung kit thei ding ham tin, ajinu chu asen jah in aseipeh tan ahile, ajinu in jong adonbut kit in, kamu mong mong e, tulele a chu kamasang laitah in ading e, nang kakai thouthou a chun hiche jong chu amang paipai tai tin aseipeh tan ahile, ajipa chun atahsan pon. Ajinu jah a hin, nalung gelgel chu ahipouve, hi imut thimthim o tin, ajinu chu alhamon in, jan chu ahung kicholdo lhon tan ahi. Jingkah vahvah hin, nupinu in jong janhi a chapang ana umpinu athisa chu aman jong amu hijeh chun agelgel jengin akicha lheh jenge. Hichun ajipa jong mun chom in apotdoh tan. Akhat langa nilhah lang ahi phat na hin, nupinu jong an ahon in, ahon minmin a hin ajipa jong ahung vailhung tan. Amanin jong an chu akinehdoh lhon in, aneh joujou va hin pasalpa in jong ajinu jah a hin, kalel vale, kei nakichol tange tin, pasalpa jong a room lang chu akijot in, ana kichol tan ahi. Akhat langa ajinu hi ana kisalel checheu jengin, chomkhat jouva hin nupinu in jong aumna kom langa thil pohgih khat chu ahin ja kit tai. Aman jong thil pohgih ajahna lang chu gangchel in aven ahile, hiche thil pohgih ajahna langa chun mihem khat avom le lutna avah lele chu ahin mu e. Chuin nupinu in jong hiche vah lele chu aveven ahile, janlha a chapang ana munu chutoh ahung kibang chet tan. Hichun aumpinu hi chu ahin hechen tan ahi. Aman jong chapangnu chu achepheina lang ahin, achephei tan ahile, hiche chapangnu chu achephei phei ahin, amu kit tapon ahi. Hichun nupinu jong ahung kicha tan. A room lang chu kijot phei ding atin ahile, a room lang ajot got laitah hin, a insung uva light ho chu ahung phe laplap kit tan. Chomkhat jou chun anung lele a mi khat ana din chu ahin hen. Ama jong akinunghei tan ahile, a in uva ana umnu, athisa a mun dehduh jeng chu ahin mudoh tan ahile, akicha val jengin, hapen pen in apeng tan ahile, ajipa in apen git chu room sunga konin ajahpeh tapon. Chomkhat jou a chun nupinu hi anung langa kon a chun hiche chapangnu hin ahin kaiphei in, room khat sunga hin nupinu chu akailut tan ahile, nupinu jong apen ta thon. Chomkhat jou a chun nupinu pen git jong chu amang paipai tai. Akhat langa jingkhong vahvah hin pasalpa in jong ajinu chu ahin holmon pan tan. Ajinu hi insung ho chu ave lelen ahile, a room ning laitah a, athisa a ana kilhep dehduh jeng chu ajinu ahin mudoh tan ahile, alung ana lheh jengin ajinu chu aven ahile athi dan hi amelse lheh jengin, hichun koi tha ahi ding jong chu ahedoh tapon. Ama jong alung akham lheh jeng tan, kichatna le tijatna chun ahin vom tan. Akhat langa nilhah lang ahung hi kit tan. Pasalpa jong lungnom mo tah hin ajinu angaito TV chu akivetvet in ahile, anung langa TV nung lang peh a numei khat ana din chu ahin mudoh tai. Hiche numeinu chu aveven ahile, chapang ahi chu ahin hedoh tan ahin, koi ahi vang chu ahedoh tapon. Hitia avet jing lai hin, amitphet kah lou ahin, hiche amunu chu ahung mang tan ahile, pasalpa jong akicha val in, a room sunga chun alhailut in, pon chu akikhu khum chah keh tan ahile, pon chunga ol ol a mi khat ahung vah bang chu ahin. Aman jong ol ol a hin apon chu ahohdoh in ave tan ahile, apon chung laitah a chapang ana umpinu athisa, amai jong mun dehduh jeng, amai jong vet thei chan jong hilou, atahsa ho jong mun dehduh jeng chu ahin mudoh tan ahile, ama jong akicha val jengin, a room sunga kona jamdoh ding atin ahile, a room kot chu ahong thei tapon. Hichun akicha val in apeng in ahile, a inkom uva kona hin apen kit himhim chu akija phapon. Hijou a chun ama jong upai anei tapon. Akinunghei kit in aven ahile, chapangnu amu chu amu kit tapon. Aman jong room hon ding atin ahile, a room kot chu ahongdoh mongmong pon. Hijou a chun a room sunga light ho chu ahung phe laplap kit tan. Hitia ahung phet jing lai hin chapangnu athisa ana um chu ahin mudoh kit tan. Ama jong athah a chun akichatna chu ahung kibelap kit tan. Hapen pen a hin ahung peng kit in, chuin light chu ahung vah tan ahile, alupna chunga mi khat ana lup chu ahin mudoh e. Hiche phat a chun pasalpa in jong ve ngam lou sasa a chun ache phei in, apon chu ahohdoh tan ahile, koima amu kit pon. Hiche pet laitah a chun anung langa mi khat ahung ding chu ahin he tan. Ama jong akinunghei loi chel in, hiche anung langa ding chu aven ahile, koima dang ana hipon. Hiche chapang ana umpinu athisa, atahsa ho jong mun dehduh jeng chu ahin mudoh tan ahile, ama jong akicha val jengin, jamna ding le bolvah ding pen jong chu ahe tapoi. Hichun chapangnu chun lupna noi hin pasalpa chu ahin kailut in, hiche lai chun melse tah a hin pasalpa chu ana that tai. Akhat langa chapangnu anu jong hi Ahinkho chu ana khel naipon, angai bang ahin, ahinkho manlui chu ahin mang jing tan. Nikhat hi pam a chun apotdoh in, nomtah chun pasal khat toh hi ana lumkhom lhon in, nilhah lang ahi phat ahin, ama jong in lang kile tan ahile, hitia ache jing lai hin, anung langa mi khat in ahin jui bang chun ahen. Chuin akinunghei in ave in ahile, anung lang ma chun koi jong amu kit dehpon. Ama jong ache ngai bang ahin ache jing kit tan ahile, anung langa kona, "Henu, henu," ahung kiti kit chu ahung ja tan ahile, aman jong akinunghei loi chel in aven ahile, chapang numei khat lampi a ana din chu ahin mudoh tai. Hiche chapang nu chu nupi nu in jong ave chen chen in ahile, amel chu amu thei pon. Hiche chapang nu chu ave ven ahile, chapang nu jong lampi lailunga adin chu ol ol in ache phei in, gammang sung lang chun amang tan ahile, nupi nu jong olmo lou tah ahin, kichat tijat jong chu helou khop mai hin, in lang chu ahin kijot thimthim tan ahile, in alhun lhun ahin, alunggel chu khut khat ahin ahung nommo tan ahile, aman jong aju kichoi chu glass a chun asung in, nomtah chun adon in ahile, hiche pet laitah chun a insung lang uva mi khat ahung phei kit chu ahin hi e. Aman jong akinunghei loi chel in ave kit in ahile, hiche thil git ajahna chun koima ana um kit pon. Aman jong aju kisun chu akidon thimthim in, adon jou jou uva hin, a room chu ana kijot in, room sung alut lut na hin ama jong chu nomtah in a imun ahile, jankhang lam ahin a room sung ahung vat lha jing tan ahile, nupi nu in jong kho ahung hen. Aman jong akom lah chu ave lelen, a room kot jong chu honsah in ana kium tan. Ama jong alung adong lheh jenge, ahung lutna chu kot ho jong akam tup chet chet ahin, hitia ahung khah phat na room kot ana kihon chu alung agim lheh jengin, kichatna le tijatna chun ahin bom tan. Chomkhat jou chun ama jong ache phei in, room kot chu aga khah tan, akhah jou jouvin ahung kile kit in, lupna chunga chun a imu thah kit tan ahile, chomkhat jou a chun a room sunga kona, "Henu, henu," ahung kiti kit tan ahile, nupi nu jong ahung kingkhang in, hichun athah ahin, a insung lang uva kona, "Henu, henu," akiti kit chu kithong lah lah in ahin ja tan. Ama jong akicha tan. Hichun apon chu kikhu khum in ahile, a room kot ol ol a ahung kihon a, mi khat ahung lut kit chu ahin ja tan ahile, nupi nu jong athah in ahung kingkhang kit tan. A room kot lang chu aven ahile, a room kot langa achanu athisa mel a, amai jong mun deh duh jeng, atahsa jong vet ngamsan hilou chu ahin mudoh tan ahile, ama jong ahung kicha val in, thi pen a chun apeng tan ahile, hiche pet laitah chun amasang laitah a achanu thisa mel a amu chu ahung mang kit tan ahile, ama jong akinglap jengin, achanu chu avetna amu lou phat ahin, achanu athi ahi ding chu ahin gingmo tan ahi. Hiche jan ahin nupi nu jong akichat val jeh ahin, imu thei lou a chun jingkho hi avah paipai tan ahi. Ama jong jingkho vah vah hin pam langa chun aga potdoh lele in, chomkhat jou chun alunggel hi anopmo val jeh chun, ama jong angai bang ahin, apotdoh kit in, ju chu aga don kit tan ahi. Ahin, ju adon vang ahin, alunggel chu anom deh pon ahi. Akhat langa nilhah lang ahi phat ahin, in a chun ahung kile kit tan. Ama jong lungnom mo tah ahin, ju ahung kichoi chu adon kit in, jan chu akicholdo tan ahi. Jankhang lam ahin, nupi nu jong a imut nop lai hin, a insung uva kona, "Henu, henu," ahung kiti kit tan ahile, ama jong chu ahung kingkhang kit tan. Chuin, "Henu, henu," ahung kiti kit tan. Hiche kit chu aman jong angai in ahile, achanu aw hi chu ahin he tan. Athah a chun akichatna hi ahung sang cheh cheh tan. Chomkhat jou ahin, a inchung lang uva kona chapang khat lhasetah a akah chu nupinu in jong ahung jatan, hiche kah git chu angai ngai in ahile, achanu o toh akilouvin, ama jong chu kicha sasa in a inchung lang uva chun akal touvin, a inchung lang chu alhun lhun ahin, aman jong kah git ajahna chu aven ahile, koima amu kit tapon. Chomkhat jouva hin anung laitah a mi khat ana din chu ahin he kit tan ahi. Chuin nupinu jong gangchel a hin akinunghei in aven ahile, achanu anung laitah a ana din a, amai mun dehduh jeng chu ahin mudoh kit tan ahile, akicha val jengin, in noi langa chun jamsuh ding atin, step a chun ahung lhaisuh tan ahile, vangset umtah in, hitia step a ahung lhaisuhna lam ahin, akeng chu ahin kilho pel tan, step a chun ahung kitang tan ahi. Nupinu jong step a ahung kitahna ahin, vangset umtah in alu ho akitah kha in, hiche lai a chun ana thi paipai tan ahi. Chapangnu in jong anu thisa chu ave in, amitlhi akithi in, hijou a chun chapangnu jong hi amang paipai tan ahi. Hiti chun phat le nikho jong ahung chal jing tan ahile, chapangnu a in uva hin, chapangnu mi khat khat hin ahin mu jin lai uvin ahi. Thusim akichai tai. Hiche thusim hi thusim tahtah ahin, eihon jong ihet tei diu ahin, nupi hihen, upa hihen, agenthei jeh le ahahsat jeh uva jong achateu ana joh jong itam diu ahin, hiti tobang ho hi bol ngai ahipoi. Thusim a gahetdoh thei khat chu, thilse nabol chu, hiche thilse nabol chun nanung ajui jinge. Nikhat nile hiche thilse nabol chun hiche sanga khoh cheh a nachunga hung vailhung thei ahi ti chu hetdoh thei khat ahi. Thusim aban ana ngah kit tau hite. Abula kona achaichan ana ngai jouse nabonchauvin kipa thu kahin sei. Nabonun mangpha.